Celepuk lengan gua. Dakating parikosa pisan. Minakadi dané Ki Patih Celepuk sahasa maid pianakipun I Guaka. Rumasa ring padéwékanipun nika bencana katulung-tulung pianakipun I Guaka. Sakémaon riantukan jagaté sampun kalangkung wengi, nénten wénten sané mirengang jeritanipun. Sampun nénten ja sida mapalawanan kadi rasa pianakipun I Guaka. Katur maring dua puri. Kapungkurnyané raris katurang mrika ka puri, katur ring Ida Sang Prabu Celepuk, ipun I Paksi Guaka. Rikalaning punika, tan mari rasa ledang kayun Ida Sang Prabu Celepuk. Duaning sampun sida jaga ngrasayang jaenipun I Paksi Guaka. Mangkin sampun galang tenang. Yésus kénying caritane. Bénjang semengané sané mangkin atur ningayang titiang ring Ratu, para pamiarsa sareng sami. Ratu. Punika Sang Paksi Raja Goak. Matangi punika pasemengan. Kairingi gagak werdang. Tan lén, tan lén punika pangabihé wantah rakrian gagak werda. Sareng tumung. Tan dados palas kawéntenan dané rakrian gagak anom sareng, sareng abih linggih Sang Prabu. Mai guman ban kélangan. Nénten ja wénten tios sané mabuat punika kabaosang saparinikan punika. Keni baya punika kaicalan. Duaning keni kapandung punika pianak-pianak paksi goaké. Sami sadé mangenang pianaké ilang. Mangenang. Wah, sida. Wateking paksi gagak. Duaning kaicalan punika putran Sang Prabu Goak miwah pianak-pianak goaké panjaké sané wénten irika. Celepuk.